Saluhu nakadamang do dainang nanolonga di bagasan Tuhan ta Yesus Kristus tapasada rohatta martangya kita. Dami ni dibata na sumurung siyan saluhu na roha imana mangramoti ati-ati roha do pikramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amen. Hurian nelonga di bagasan Tuhan ta Yesus Kristus hata ni Tuhan na sartu hita di apala partikianon. Dienek mai sen buku panurirang Yesaya bidu ono plonom. Mamuka mesena ya 10 ro dia 14 hujau kami matuhi taganuk marsada-sada odo hatani tuhatna. Marlas ni roha mahamurab dohot Jerusalem. Jala marolo polo mida ibana sude hamu aliakana holong roha di ibana. Marlas ni roha situtuma rab dohot ibana sude hamu aliaka namarsak roha. Mida ibana nasalaon. Asa manusu hamu jala mahapan sian bagot niaka apul-apul nai. Asa marsobur hamu jala marsabam ni roha sian hinagodang ni hamuliaon nai. Asongonodo hata ni Jahuba idama au patongoton tu ibana hadameon songon batang aek gudangna. Jala songo sunge nasirni pamuliaon niaka bangso parbegu. Asa manusu hamu ikon abingon na hamu jala diding-didingon na hamu diapuan na. Songon bawa na niapulan ni inana. Songon nido au mangapuli hamu. Tongot tahe di bagasan Jerusalem do hamu tarapul sogot. Jala iadung di ida hamu songoni gabelas maru hamuna. Jala martubur holi-holi muna songon ikau rata. Gabi patar tertanda tangan ni Jahuba tuaka na posona. Jala rimasna tuaka musuna ido yang usahana. Dihita saluhu na kadamang do dainang nanolonga di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus. Totu di tonga-tonga niya kaparngolu si ganupari saya adong do nata paimbaru. Jala nata paimbaru somalna ima pamikiryotta hadiryotta. Jala asada pota akka haimbaru non iko patu-patu do akka persiajar na dinggan. Isarana di tonga-tonga niya kaparumatanggaon sada ama iko sa di paimbaru do rohana ganup are ganup tiki. Asa unang gabi rimas ni rohana. Asa unang gabi dosa na mga raja ibana. Suang-songonin ang sadaina. Haimbaruon na tapatupa di tonga-tonga niya kaparngulota. Boy ima tapatupay molo nunga mangulu Kristus si dihita ganup marsada-sada. Kristus do na paimbaron pamikiryota. Kristus do na paimbaron hadiryota. Jala marhite-hite Kristus do. Di paimbaru hita siya jolman na marlau dosa. Gabi jolman na pinarbadiyay di bagasa Tuhan. Amanginang di bagasan turpu jamitatta na satu hita di apala partikyanon. Sada pangajaran na pinasahat ni debata tu bangso ni debata marhite-hite panurang Yesaya. Dung ditogu na sida mulak sian Babel tu Jerusalem. Di patudos panurirang Yesaya manang debata do hadiryon na. Songon sadaina na mangarorot yanakon na. Yanakon na dirorot na dison di patudos songos sada poso-poso na dirorot. Na mawasan di susu. Na say totong dang boy magodang. Molo dang minum susu di inana. Nah, basa di patudos bangso Israel manang bangso ni dibatai songoni masada poso-poso. Di siala dung ditogu na sida mulak sian Babel. Nanang padimudimuton harajaon ni dibata. Nanang pajongjokon akka bagas joro ni dibata di Jerusalem. Dang boy na sida mangulahoni
molodang mardongaton Tuhan. Say marningo do penasida aka parnihapan na diae dinasida. Di paulak bangsoi tu Jerusalem marhite-hite panggonggoman ni Raja Koresi, Raja ni hala Sipros, gagabi parhitian ni dibata bangsonay. Amanginang taparuaham majo manathata ni Tuhan na sa tuhita dia pala partikyanon. Di bagasa na 10 ditugyod doy masude bangsoy asa marlas ni roha jala marulopolop di siala naung di paulak debata na sida nagabe tanggal maaka arsak ni roha nada gabe tanggal manang gabe tading maaka ilu-ilu di nasida na selaw nunga ditogu nasida mulak panogun ni debata hodo mabonasida mulak mabenasida marlasi roha. Na paduahon molo tajadi sa pulisada. Molo na salaw nasida mauwas marparnihapan. Molo na salaw nasida marsitaonan. Aledung ditogu nasida mulak. Gabe marsabam ni roha do nasida. Gabe akka hamulyaw ni debata. Akka hinauli do na pinatupan ni debata. Tujol may. Dipatudos do songo bawa na niapulan di inana na tongon bangsoipe diapuli di bata di bagasan kaholong ni rohana. Amanginang sada baritalas ni roha doon na pinasa ni debata to bangsona. Jalato tu amanginang na marlas ni roha dakolang bangso Juda manang bangso ni debata na di pada Narobi. Alay doh kita marlas ni roha di bagasan partikyanon. Di bagasan Kristus Yesus di sesa doa kedosata. Di bagasan Kristus Yesus di paimbaru do kita. Di bagasan Yesus Kristus hita na salaun na marlak dosa. Gabe jolma na diparbadiay debata. Yesus Kristus do na mangarorot tita jala pangaroroton ni Yesus Kristus songos sada ina. Na berarti amanginang na diboto Kristus do akan narikok di tonga-tonga niya kaparungnotan ng pedang tapatolhas. Saula na amanginang. Diboto debatado narikok di tonga-tonga niya kaparungnotan ng pedang tapatolhas to debata. Kenapa? Karena memang Allah yang maha tahu. Dia yang maha kuasa. Dia yang maha mulia. Dia yang memperhatikan aka na sinakapan yaka na posona. Dia tahu semuanya amanginang. Jadi amanginang ala na di paruah debatado manang diboto debatado akan narikok di tonga-tonga niya kaparngulota. Ala ni gabe tarida mahita mana iko gabe patudorota ma songon gabe julma naung di paimbaru di bagasan Kristus. Naparjolo sahali. Iko sadarat tajala rajumat do. Nunga di paimbaru di batahita di bagasan Yesus Kristus. Marhite-hite nang disesa dosata. Nasalau kita julma marlau dosa. Alay di hokop Kristus do hita disesa do dosata. Di pauli do hita. Gabe songo julma na imbaru. Songo jolma na parjolo sahali na tinopan ni debata. Jolma na sumardosa. Nah, ala nang di pauli debatado kita amanginang. Hitape di pangido ikom maroha na uli. Ikom maroha na sitong di tonga-tonga na kaparngolonon. Napaduahon amanginang. Jolma nang di paimbaru debata. Iko totong marhaposan holang tu debata sampai. Isi duna paimbaru kita ima debata. Isi duna pauli-uli kita ima debata. Jadi ala na debatado paimbaru kita pauli-uli kita jala debatado na mangaror parnguluta. Ala ini holang tu debata meta marhaposan. Di tonga-tonga niya kaparnguluon. Diragam akka sitaonon. Diragam akka hasusa ape.
Bahkan diragam akalas ni roha, holang tu di batama hita marhaposan jala marhaporusan. Na parpudi sa ali amanginang, adong maimasada caritaku. Adong maimasada danak na dituhor among na mobil-mobilan. Jaladung dilion among na mobil-mobilan ulas si dorhana. Dipakai bana do toruson. Pakai mana. Ala na pajutuma dipakai mana. Siga ma mobil-mobilan on habis baterena. Danakon marumor sa taon. Onong bulan dope. Bingung may mana. Tangis may mana dangolo be mangolo mobil-mobil non. Dangolo be mardala mobil-mobil non ala na habis baterai. Dinatangis si imana. Di paruan ni ma bapak nama. Do mabani mana kokotagis na rohana di bering manam. Nasiga dua pe mobil-mobilan na namaton. Di padingan amat tomma di bereng ma. Holangi ma baterai na habis geti amat tomma. Dinggam mamusen ang mobil-mobilan. Lasya maroy dan ako. Nah, asal sega mobil-mobilan na selalu do imadilion imana tu among na. Bahasa dilion imana dihapos ibana ulang among na do na bupaturehon. Jelasay totong do dang olo be imana tangis. Mono nunga dipadinggan among na mobil-mobilan na habis baterai digati. Asin do rohana. Nakita pe amanginang songonido. Ala na holang Kristus do na boy paimbaruho kita. Iba na do na boy imapadinggatok kita. Iba na do na boy paulihok kita. Ala ni molo madabu hita tu dosa. Molo marsak kita, molo marsitaunok kita. Ikorodo hita tu Jesus. Alai, molo nungaro hita tu Jesus. Ikon olo do hita dipadinggan, dipauli. Jala molo nunga dipadinggan, jala dipauli di bata kita. Ikon marlas ni roha mahita. Di tonga-tonga niaka parngolota. Di pembaru di bata kita. Di tobus kita. Gabi marlas ni roha mahita. Majakon panobosion. Haimbaruon ni hadiriota. Di bagasan Tuhani. Amen martanya kita. Moliate hupasa ruan nami tuho debata nami. Debata Jehovah, debata perdengan basa na sumurung. Taruli hami Tuhan marhite hite hatam. Paluas ma Tuhan hami mangulaon hatamo di tonga-tonga niya kapanglon nami. Jalanunga hurajumi hami Tuhan naung di paimbaruho hami Tuhan. Ajari mahami asamar pangalaho na dinggan. Na imbaru hobarto akasakakmo. Di bagasan Kristus Jesus martanya kami tuho. Amen. Horas madihita damang dainang Tuhan mamasu hita.